Fiat voluntas. Pauvre femme, son lait à sa tête est monté. Et, dans ces froids salons, le monde a répété. Parmi les 20 propos que chaque jour emporte, hier qu'elle était folle, aujourd'hui qu'elle est morte. Et seul au champ des morts, je foule ce gazon. Cette tombe où sa vie a suivi sa raison. Folle, morte. Pourquoi, mon Dieu, pour peu de choses? Pour un fragile enfant dont la paupière est close. Pour un doux nouveau-né, tête aux fraîches couleurs, qui naguère à son sein comme une mouche aux fleurs. Pendait, riait, pleurait, et malgré ses prières, troublant tout leur sommeil pendant des nuits entières, faisait 1000 discours, pauvre petit ami, qui ne dit plus rien, car il est endormi. Quand elle vit son fils, le soir d'un jour bien sombre, car elle l'appelait son fils, cette vaine ombre. Quand elle vit l'enfant glacé dans sa pâleur, oh, ne consolez point une telle douleur. Elle ne pleura pas. Le lait avec la fièvre, soudain troubla sa tête et fit trembler sa lèvre. Et depuis ce jour-là, sans voir et sans parler, elle allait devant elle et regardait aller. Elle cherchait dans l'ombre une chose perdue, son enfant disparu dans la vague étendue. Et par moments penchait son oreille en marchant, comme si sous la terre elle entendait un chant. Une femme du peuple, un jour que dans la rue, se pressait sur ses pas une foule accourue, rien qu'à la voir souffrir, devina son malheur. Les hommes, en voyant ce beau front sans couleur, et cet œil froid toujours suivant une chimère, s'écriaient « Pauvre folle », elle dit, « pauvre mère ». Pauvre mère, en effet, un soupir étouffant, parfois coupait sa voix qui murmurait « l'enfant ». Parfois elle semblait, dans la cendre enfouie, chercher une lueur au ciel évanoui, car la jeune âme enfuie, hélas, de sa maison, avait en s'en allant emporté sa raison. On avait beau lui dire, en parlant en voix basse, que la vie est ainsi, que tout meurt, que tout passe, et qu'il est des enfants, mère, sachez-le bien, que Dieu, qui prête tout et qui ne donne rien, pour rafraîchir nos fronts avec leur aile blanche, mais comme des oiseaux pour un jour sur nos branches. On avait beau lui dire, elle n'entendait pas. L'œil fixe, elle voyait toujours devant ses pas s'ouvrir les bras charmants de l'enfant qui l'appelle. Elle avait des hochets fins, une humble chapelle, car rien n'est plus puissant que ces petits bras morts pour tirer promptement les mères dans la tombe. Où l'enfant est tombé, bientôt la femme tombe. Qu'est-ce qu'une maison dont le seuil est désert? Qu'un lit sans un berceau? Dieu clément, à quoi sert le regard maternel sans l'enfant qui repose? À quoi bon ce sein blanc sans cette bouche rose? Après avoir longtemps, le cœur mort, les yeux morts, erré sur le tombeau comme étant en dehors, longtemps, ce sont ici des paroles humaines. Hélas, il a suffi de bien peu de semaines. Malheureuse, en 2 mois tout s'est évanoui. Hier il était folle, elle est morte aujourd'hui. Il suffit qu'un oiseau vienne sur une rive pour qu'un deuxième oiseau tout en hâte l'y suive. Sur 2, il en est un toujours qui va devant. Après avoir à peine ouvert son aile au vent, il vint, le bel enfant, s'abattre sur la tombe. Elle y vint après lui, comme une autre colombe. On a creusé la terre, et là, sous le gazon, on a mis la nourrice auprès du nourrisson. Et moi, je dis, Seigneur, votre règne est austère, Seigneur. Vous avez mis partout un noir mystère, dans l'homme et dans l'amour, dans l'arbre et dans l'oiseau. Et jusque dans ce lait que réclame un berceau, ambroisie et poison, doux miel, liqueur amère, fait pour nourrir l'enfant ou pour tuer la mère.